Нохчийн яздархочун Юсупов Ӏусманан «Къоман тептар» романан кийсак. Дуьне яӀ. Маржа хьо, дуьне. Ма нийса кхеташ ца хилла-кх со хьох. Ма йоккха харцо а хилла-кх ас хьуна тӀетоьттург. Хьан хӀун бехк бара? Хьан хӀун гуьнахь дара? Суна хеттарг, суна моьттинарг. Сайна хеттарг, моьттинарг кхетамо хьалха а даьккхина, кхетамца цхьаьна долу кхидерг дерриге а цаьршиннал эшийна. Цул тӀаьхьа сан дагца, ойланца аса кхиийна и сонта сатийсамаш. Кхочуш хилийла дарий ткъа уьш, иштта болу и сатийсамаш? Хуьлийла дарий ткъа уьш кхочуш хила язбеллачу сатийсамех? Дацара дера. Данне а дацара. Ахьа-м со Ӏехийна вац хьуна, хӀай дуьне. Хьо-м со Ӏехо гӀиртина а, я со Ӏехо лиъна а ца хилла. Дан ма-деззара дегӀан дола дина, Делан Ӏаьнарх долу са цуьнан дозалле хьаьжжина лардина. ТӀаккха цу тӀера дӀа кхио ма-безза кхетам кхиийна, оцу кхетамца бертахь кхолбала безаш ма бара сатийсамаш. Ткъа сайнаш, сайнаш иштта сатийсамаш ма бацара. Иблисо шегара йоккхачу базбунчаллица говза кхеленца суьрташ оьхьна сатийсамаш ма бара ас хӀетахь хьистинарш. Ӏехийна, тилийна ма вара со. БӀаьргашна дуьхьал марха еана ма вара. ХӀан-хӀа, дуьне, хьоьга барт хетта ца богӀура ас. Барт айса сайга хатта безаш хиллера. ХӀумма дац адам хьоьга ала а, хьуна тӀехтоха а. Цхьанне бакъо яц хьо аьшнаш дан. Билламийн бехкамийн гурашка дерзийна, кхоьллина дара хьо вай Дала. Бовза и билламаш, бовза и бехкамаш, адаме аьлла. Хьоьца мел болу хилам бахьанах къевллина бихкина, цуьнах билгало йина дара хьо вай Дала. Аша бахьана дича бен, хилам хир бац шуна, адаме аьлла. Меттиг-зама къастош, кхоьллина дара хьо вай Дала. Юха, дукхалле-дукхалле йийкъира цо и шиъ, шиъ. Шайна гуш долчу мукъана а хьесап дайша, адаме аьлла. Кхин мел яра уьш, комаьрша Дала хьоьгахула тхуна елла бакъ билгалонаш. Адам даха ца хии. Хьо, тхан цхьаъ бен доцу хӀай Делан дуьне, хьо цӀиндечу метта гӀелдеш, хьекъочу метта эшош, дехи-кх тхо бӀеннаш, эзарнаш шерашкахь. Сакхиочу метта догӀмашкахь дирзи-кх тхо. Хьоьца долчу дарбанех дӀаьвш ди-кх оха. Токхаллех буьзна хьан кийра а бассий-кх оха. Маьршачу юьртана тӀелеттачу зуламхойн гӀерано дийриг ди-кх оха хьуна тӀехь. Хьо-м, хӀай дуьне, Дала шен комаьршаллица адамна дина деза, хаза совгӀат дарий. Тхо Тхуна, адамашна, ца хии-кх хьо довза, хьо лардан тхуна ца хии-кх совгӀатан маьӀнах кхета. Тхайн иман ца тоьи-кх Делан и доккха совгӀат сий деш лардан, Ӏалашдан. Хьан хӀун бехк бара, хӀай дуьне? Хьоьга ала-м хьенан хӀун дара? Кхана догӀу долчу къематдийнахь бехке да а, Делан кхелехь жоьпе озо тхо ду-кх хьан, дуьне. Цигахь тӀелоцур бу хьуна адамо шен бехк буьззина. Хьуна тӀе пӀелг хьажо а, хьо бехке да а йиш, таро хир яц хьуна ткъа цигахь. Ца хии адаман даха, ца хии.